Hai rimchaksojok sakantikon ripengrang, an·chingni Indiani a·gilsako rivalry batgipa, enemy batgipa country Pakistanni obosta aro down ong·roroangenga. Ripengrang, Europe-ni bang·a country-rangan Pakistanni crisis-ko nike, instability-ko nike, an·tangtangni embassy dakgiparangko kulie done, koros patirangko bon·atana bate, embassy-ko chipe katrangon namaignok ine katna a·bachengengaha. First de, 2023-o Sweden-kosa bisongni embassy-ko chipe katangaha ine knachim ba indake nikachim. Da·o a·gilsakni happiest batgipa country Finland ba an·tangni embassy-ko chipe katangengaha. Bisongni aganani gitade Pakistan instability over ong·aha. Uni a·selo an·tang invest ka·nara, bisong an·tangra, manede da·o Finland katangon. Finland-ara Pakistan-o invest ka·na gita dake kenengaha. Mainanoba stability-ni dongja. Da·o uchi Pakistan-ko nie dongora, Pakistan an·tangra investment-rangko ka·na gita dake bisong an·tangon bil dongja, tangka paisa dongjaha. Mane overall niata ong·ode Pakistan-o economy activities-rang dongjaengaha, komiroroangengaha. Uni a·selo embassy tarie diplomats-rangko, ambassador-rangko watate, koros pati bon·ate dongaiasan ga·akaignok. Da·ode uni a·selo una batede country-rangni ua ambassador-rangko embassy-ko chipeming gipin growth ong·gipa country-rangming strategic partnership-ko tarina focus on·bato nambatgen ine chanchidokengaha. Ia bilsini ning·o Finland ge·gittam country-rangoniko an·tangni embassy-ko chipna gita dake decide ka·aha. Ge·sara ong·jok Pakistan, ge·sara ong·jok Afghanistan, aro ge·sara ong·jok Myanmar. Da·o Pakistankode na·song sakantian ma·siamo. Pakistanoni maina katna amengaha ine nangode anga already aganataha. Instability over-aha. Economic crisis. Da·ode uni a·selo maming potential-ko gipin country-rang nikan nikjaengaha. Uni a·selo Pakistanoni katgnok. Uni ja·mano Afghanistan aro Myanmar-onira indiba maina katangna amengaha Finland ine nangode nibo ripengrang. Afghanistan-ko niata ong·ode, Pakistan gitan Afghanistan-ni obostaba ong·e dongenga. Stable dongjaengaha Afghanistan-oba, aro Afghanistan-ko stable ong·na on·gijagipa country-de uan ong·enga Pakistan. Afghanistan-kode Pakistan-sa destabilize ong·atengaha. Basakoba attack maming ka·ate, basakoba bomb maming galdapate, strike maming ka·dapate, dake dongsmaengani a·selo gipin country dakgiparangara ia Afghanistan-oba gital project-rangna investment maming ka·na aro ua country-ni government-ming cooperation ka·grikna, coordinate ka·grikna gita dake namen neng·nikengaha. Da·ode uni a·selo Afghanistan-koba bisong wate katanggnok. Uni ja·mano da·o Myanmar-ko niata ong·ode nibo ripengrang, Myanmar-kode anga aganatna nangjawa ine anga chanchienga. But na·songna anga aganatna. Myanmar-oni katani reason-ko niata ong·ode mainanoba Myanmar-de ge·sa democracy country-ba ong·jaha. 2021-onin army take over ka·eming, army-sa da·o a·songko dilenga ba a·songko sason ka·engaha. Una agre, a·gilsakni powerful batgipa country USA ba a·gilsak gimikni sanction-rangko Myanmar-ni kosako ra·gadate donengjok. Uni a·selo Finland Myanmar-koba wate katna amengaha. Da·o ia ge·gittam country-rangko wate katon Finland-ara gipin growth ong·gipa aro potential gnanggipa country-rangosa chinga an·tangni embassy-rangko, consulate-rangko tarignok ine aganako niata ong·ode in the first Finland-ara an·chingni India-ko, "India is the future superpower" inerangba agan man·aha. Means de Finland re·baenggipa sal somoio India-ming strategic relation-ko bariroroatna gita dake joton ka·gen. Finland-ni report-ko nikani gitade Finland-ara an·chingni India-o embassy-kosan ong·aigija Finland India-ni dingtang dingtang states-rangni ning·o bisongni consulate-koba kuliani chance gnangenga ripengrang. Aro na·song embassy aro ia consulate ine inako knaon iani bidingo name ma·sikujaenga ong·ode, na·songna anga aganatna. Embassy aro consulate-ni differences-ko niata ong·ode, embassy-kode country-ni main capital-ni ning·o na·song nikgen ba man·gen, jeon ambassador-rang dongenga. Uni ja·man da·o ia consulate-ko niata ong·ode, consulate-de embassy-ni branch office ine aganatnaba man·aigen. Jekon dal·gipa city-rango, states-rango, mane India-ni dingtang dingtang states-rango consulate dakgiparangkode tarianiko na·song nikgen. Ge·gipin foreign country-ni consulate jegita an·chingni India-ni dingtang dingtang states-rango donggen, inditanan nang·na angna an·chingni Indians-rangnade altubatgen, neng·raaniko man·gen. Uara maidake nina ong·ode, mainanoba ripengrang, an·chingni India-ni ning·o, dingtang dingtang states-rangni ning·on ua country-ara consulate office-ko kuliaha ong·ode. For example, anga na·songna aganatna ne. Finland-ara an·chingni India-o embassy kuliahamo. Uni ja·mano consulate-ba dingtang dingtang country-rango kulia ong·ode, uan an·chingna easy ong·gen. Easy maidake ong·gen nina ong·ode, katani kata. Na·a Finland-china re·angna amenga inemung chanchibo. Finland-china re·angon na·a skanggipao re·angna skang visa apply ka·na nanggenba mo. Da·ode ua visa-ko apply ka·nara nang·ni sambao ba nang·ni states-o Finland-ni consulate dongja ong·ode, na·ara mai dakna gita dake nanggenna? Uan embassy-ona, Delhi-osa embassy donga. Da·ode Delhi-ona na·a katangna gita dake nanggen, embassy-ko visit ka·na gita dake. Unosa na·a apply maming ka·na gita dake nanggen. Indiba uni biapon Finland-ni consulate Guwahati aro Shillong dakgiparango donga ong·ode, na·a embassy visit ka·gijan an·chingni ia state-ni ning·o consulate donggipaon ia bisongni branches office-on kamko chu·sokatna gita dake man·aigen. Anga chanchia da·ode na·song sakantian ma·siainajok inemung. Uni ja·man da·o Pakistan-ni crisis, Pakistan-ni downfall-ko niata ong·ode ripengrang, iade a·bachengengasan. Una bateba, iana bateba Pakistan-ni international rank, international position down ong·angkugen. Na·song nie dongai. Future-o aro gipin European country-rang, even African country-rangba Pakistan-ko wate indaken katokgen. Jeni a·selo mai dakenna Pakistan-ni manderang Finland-chi ba gipin country-rangchi re·angna visa apply ka·na gita dakera. Mainanoba bisongni country ning·ode ua country-ni embassy, consulate dakgiparangan dongjawaha jokona da·ode uni a·selo gipin country-ona re·angesa visa mangmangkon apply ka·na gita dake nanggnok. Ripengrang, na·songna anga aganatna 1990-rangni Pakistan-ko niatode total jegitaba Pakistan-ni GDP dongachim, unoni 16% total export rate-rang growth gnangchim Pakistan. Manede Pakistan-ni total GDP baita gnang, unoni 16%-rangna gita dakede bisong export-rangko ka·na gita dake man·achim skango 1990s-rangode. Indiba ripengrang da·ode unoni tang·oni 9%-rangsanjok. Manede da·alona bate, da·oni Pakistan-na bate, skango 1990s-rangni Pakistan-an growth ong·batachim, nambatachim, economically. Indiba India-ko niata ong·ode, 1990s-rangode an·chingni India-ni export rate-rangde GDP, total an·chingni GDP-ko calculate ka·eming uko percentage-o an·chingni total export ka·arangko niata ong·ode 8, 9, 10%-rangsanchim. But da·aloni India-ni export rate, export percentage-rangko GDP ming compare ka·e niata ong·ode chong·motan ripengrang, 20-oni 21% dakerangona tang·doaha. Uni a·selon India gipin country-rangming aroba trade ka·grikani, business ka·grikani bariangkugen. Aro mingsa ripengrang, Pakistan-ni Defense Minister Khwaja Asif, India-ni Defense Minister Rajnath Singh. Da·o bisong sakgnini statement on·ako na·song observe ka·e nibo. Unon clearly na·song ma·sina gita dake man·gen. Ia bilsi ong·jaoba, re·baenggipa 2026-ni ning·o haita chonna scale-o ong·oba conflict ong·taiani chance gnang. Possibility namen high gnang ripengrang. Daiaming ripengrang, da·alni video-de ianon bon·aijok, na·song nisoenggipa sakanti sakprakon bilongen miteljok.